Gdje si? Vamo dođi, ajmo, već smo se... Vraćamo Martije, isto se mi Real Madrid, pa ne damo se vlasti. Šta ste pustili jebote? Ajmo sad se kaže trener, majte se možeš. To nam kao da bi ja ti to pizde jebote. Jebote, šta ste vi? Če igrate? Vi igrate u 6. jebote.